akhona endiqoqolayo kwezi socials engathi ezizimenxe zihleli nje ziwoke ububhanxa. Izolo ndithi apha kulalali ngufacebook wenza uyi-out okanye uyimate. If awuspani efondini awuna-stable income, stay the fuck away from umjolo. Nyhani ngabantu aba-level headed bayi-understand kodwa ankile if we are realistic nyhani umjolo unida imali. Hayi ke zazirhama wami umuntu akaspani kodwa ndiyakwazi umnika i-3.5 ngenyanga. That same fucking attitude ebenza bacimbe bane-power over abantwana babantu bangafuni ulahlwa apho umuntu akhale ngemali yakhe uve kusithiwa ungcwabe umntana abantu e-backyard. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hayi ke abanebhobho I don't buy love, I don't date for money. Efonini bengathethi nangobheja mna okanye eza girlfriend allowance, bengithetha nge-regular maintenance yayo neyiphi na relationship. Imali iyanideka from both sides emjolweni. Xa isiza kwicala eliyi-one at some point uzawuthi ube luxanduva emntaneni wabantu. Ifana nothenga imoto laa nto uzibona une-200k uthenga imoto 200k, ucinga uba izawuseviswa ngantoni nonsense yesikorokoro? Izawufuna igazolo, amatayara ayaphela, ii-windscreens ziyakreka, yonke laa nto leya izawufuna imali. Thatha that same mentality uyi-aplaya emjolweni ke ngoku. Kukho i-outing fonini, kukho i-gift, kukho i-birthdays. Xa ungumalambana we-ML ehleli nje iyakhongozela, at some point uzawudika. Phofu ke benizandiva njani kwangaba basheva la present iyi-one for every occasion. Umntana abantu uyazalwa, i-Christmas, New Year, Valentines, Easters, yonke laa nto uthiwa ntimfa ngalaa ntsula iyi-one incaphileyo nemalithi Toyota Cressida.